En prinsipio mi kier a pidi hopi danki pa e komprenshon ku ta tin durante e seis lunanan ku a e kaminda tabata será i pa fin di òktober e kaminda lo wòrdu habrí bèk. Aktualmente e kontratista ta bashando konkrit riba e bèrmnan, dus loke nos ta yama tròtuarnan banda banda, unda e duiker ta situá. Ayer a basha un banda i mañan ta bay basha e otro banda. E siguiente fase di RWA Palm Beach ta pa basha base coat riba e duiker, dus unda e bisa e buraco tabata habri e nan ta bay basha. Nos ta calcula pa otro siman nos por cuminsa kita e asfalt bieu i asina e siguiente siman basha asfalt nobo. Esaki ta bay core di e cruzada di CMB, dus New White Thai Restaurant, te unda e gasoline station ta. Eseinan ta e plannan den e siguiente dos tres simannan pa loke ta trata RWA Palm Beach i pa fin di òktober nos habri e kaminda einan kompleto. E ta algu apart, apart ku nos a krea, nos no krea dus nan ta ta djis nos ta ampli'el e mas pa ora e awa yobe e no keda muchu stagná einan pa e bai mas lihé. Dus e awa kore mas lihé bai. E proyekto akinan inisial tabata ocho shen djesinku mil florin. Adishonal mi no tin e suma eksakto. Tambe si mi kier a bisa ku manera nos a menshoná anterior den nos rueda di prensa i den nos komunikadonan ku but ta bai wòrdu partí pasobra e proyekto a dura un tiki mas di loke e tabata planeá. Anto loke mi por bisa si ta 500 florin pa dia e but ta bai ta. Kalkulashonnan ta wòrdu hasí pa mas o ménos kuantu nos sa kuantu dia. E but tin ku ta. Di boso tin un idea over? Mi no, ami no tin e informashon ya ainda. Dus nan ta bezig hasiendo e kalkulashonnan awor. Den tur proyekto nos ta nos tin un tin un timeline ku nan ta duna nos, nan tin ku kumpli ku e deadline ei. Klaro, semper tin algu fuera di alkanse ku por wòrdu hasi manera awa ta yobe, mashin ta break down òf whatsoever. Nos ta tene konsiderashon, pero si e ta bayendo dimas, anto e ora si but ta wòrdu Parti. Den kasonan proyektonan asina e ta bai wòrdu nos ta nos ta diseñá e proyekto e ta wòrdu aanbesteed anto e ta depende ken kua kompania gana e aanbesteding dus e e por ta kualkier kompania di Aruba anto e ora despues di anan kon e kon e proyekto kana òf kon e proyekto kaba anto dje nan nos por wak kon ta sigui.